di ta sils el mei er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el program er a Kausisechakl. Kom kmal mesaul el blechoel el dechedecheduch er a mlidiul. El a di ta sils e ng dirrek el di kemam el tedei. Me aki mo omuchel er a program er kemam el di ua ikel blechoel el ngar er ngii er a bek el Sunday. Me a kot e di ua kureng a sulel a Ngirmang me a Jackson. Me ngoit a temir me a uldesuir el kirel a beluu er a Belau me a ikel omdasu el kuk kired el kaingeseu er ngii, kausisechakl er ngii el uldasu. Di mo mei er isei e odersii a olkiung el mo er a Mister Jackson mo omuchel e kede chedecheduch er a next el ta el sikang. Okay, me mesaul e Reboraidung, Joel, kau me a Ngirmang Moses, me a ungil sueleb el mo er a bek el chad el omes a show. Ngak a topic er a sueleb a soak el mo mesaod a difference er a rechad el professional me a layman. Me ng uchei er a di, uchei er a kbo er a topic er ngak e kemiu el rubak e ngak a mle meet er sel memorial er a Idukl Francis Toribiong, me ng di kumdasu e sel lebo televise el mo omes er a uriul. Ngak a mle dirk omdasu me sei a legacy er a Francis a diak de sel dobes er ngii. Ta er a taem ak mlo er a London e kmal, kora kmal mle hit er a uluk sel kbo er sel beluu e domes a monument er tirke el chad er a London el kmal mle klou a rirellii el mo er a belurir. Kora Winston Churchill, me a rua John Locke. Ngike el mle, kuk me se ng founding father er a democracy er a beluu er a England. Me ngak a kmal omdasu e kemiu el rubak, me se ng ngak a kmal mo di ngak el tang e kmal mo otebedii tia el sesei el udoud e Reboraidung. Me soak el start a me a drive, fundraising drive, e bo derellii a monument er a Francis. Di soak a bo derellii el title er ngii tia kid el chief. Chief, a chad er a Idukl. Me ng diak di el individual, ng di sel dui el ulebang a kired el honor er ngii, me aike el ureor el bla leruul el mei er a Belau, me sel ultil ochil er a beluulechad el bilskid. Tekoi er a Merikel el legacy. Me le uaisei, Reboraidung, a kudersii tia el 300 el kluk el meskau, e solang e dolengit er tia el ucheled el kmo el uase bo dedak el rokui, e doltobed a chimo el sils er kid e derellii a monument er ngka el ta er kid el kmal klou a rirellii el mei er a beluad. Sei kid a opening er ngak, e ngak a mo er a topic er ngak. Diak, kmal kot e kmal mesaul e Jackson. Oo. Okay. Okay, me ng tia kid. A domes er a Belau e kid a mla mo er a ta er a beluulechad el kede mla mo republic, a beluad a mla mo part er a international member er a community er a beluulechad. A domes er a Ilana Seid e ng kuk mla mo knighted er a beluu er a Monaco. Betok a rengeleked a mla mo ngar er a bab el chad. Me a rengeleked el tuobed er a skuul er a Taiwan, Merikel, me ng kid a mla mo er a point, me se Belau a mla mo er ngii a distinct el chad er a Belau el mla mo fall sel category el dua er a chad er a Merikel me se professional. A professional a chad el mla tmuu er a kingellel er a urerel, el mla mo meduch er ngii, e ngar er a training, e mla nguu a skuul er ngii, e mla nguu a certificate er ngii, me ng mla mo part er sei kid el chad el kmo er a se ng professional. Me a lekong e kemiu el rubak e di explain a ua sel tekoi el kmo se ngerang a professional, e. Kemiu el medengei tia, ng di kuk di for the sake of the audience er kid e kede ouchais. A professional a chad el ngar er ngii a formal training er ngii, e ngar er ngii a certificate er a kmo ngera el teletel a ureor. E most important, a mla mo ngar er ngii a code of conduct me a code of ethics el ngar er ngii. El purpose er ngii a meruul a urerel er a buai el base er sei kid el profession el ngar er ngii. E di blechoel member er a ta er a association, el sel association sei kid a member er ngii a ngar er sei kid el deruchall. Me a ua Moses el mle chad er a llach, e kuk mo chad er a news, ngar er ngii sel, e kuk council, me kau e Reboraidung member er a council of tirka el chad er a media. Me ng sei kid a ua a association er kemiu. E number two, sel ikel practice er tir a governed by regulation er sei kid el chad, me a code of conduct, me ng mo urerir a base er a school, science, technology, me a evidence el ngar er ngii el olab el practice a kid el urerir. E number three, ng a ikel judgment el make a re professionals a kmal oberaod. Ng diak el di chull el chad a otobed a meklou el decision me a judgment el ua rechad el oba a title el professional. A ongeuang, tirka a dirrek el assure a confidentiality e prevent a conflict of interest. A rokui el professional el chad a di bo el avoid a conflict of interest. Me a lsekum ke ngar er a ureor e meruul a ureor el kau a benefit er ngii, oltobed a udoud er a buai el mong, e kau a benefit er a udoud er a buai el kau oltobed a llach el meruul er ngii, se kede er a conflict of interest. A domes a Merikel e a re Democrats a mla mo start el meruul a llach el prevent a ikeikid, el betok el member er a US Congress a pass a llach, especially a tekoi er a defense, el meruul a dub me a skoki me a tekoi er a mekemad, e tir a turn around, omechar a stocks er a ikel kombalii el meruul a ikeikid el dub er a mekemad. Me ng mla mo er ngii a ngii me tia el tekoi a ulterir a uldesuek, me ng soak el mention er ngii. E tirka kid, number five, a professional a di blechoel el subject to licensure. E subject er kid el audit er tir, e a lsekum ng ngar er ngii a bla el temellii, e tir a subject el mo er a disciplinary action. Me a domes er tirke el, for example, ngka kid el Letitia James er a New York, te mla mo oldellai er ngii, le ng fill up a application er a loan, e outingau el kmo se tia el blai el kiei er ngii a primary residence er ngii, a lechub e tiang a secondary residence, me ng benefit er a cheral a aika kid el loan, le nguu el mo lak er a rechad er a bank. E number six, a professional a di bo lungil a quality er a urerir compared er a rengodech el chad. Le te train e ngar er se kid el ureor el kmal el practice e mesuub er ngii el kmal mo ungil. E number seven, last but not least, se kid el kulekoi er ngii me se a opinion er a professional a kot el oberaod, me ng kede omtab, me tir a careful er a uldesuir sel oltobed. E sel oltobed a uldesuir, e kid a chad er a beluu, kid a rongis er tir, e tirka kid a limosk er a urerir. A ulta professionals. Chelechang a kuk layman, tirke el chad el diak el professional, a di blechoel el ousbech a ua rumors me a second hand, third hand el information, e omtab a ikakid el tekoi. A lechub e se er a taem e te di orrenges a tekoi er a rael, e kmo se tia kid a fact, a lechub e ng tia kid a klemerang. Normally ng diak el uaisei. Ng kirem el orrenges a professionals. E normally a layman a diak a code of ethics er tir, me ng sebechir el di okeangel a tekoi me a ngerang me a ngerang, e diak el accountable. Ochoi. Tia kora di ngelakl el ngerang, tabloid. Tabloid material. Uaisei. Ochoi. E last but not least, te di blechoel di ngar er a intuition, te di ngar er a feeling. Me sel bo ngar er ngii a kid el town hall meeting, public hearing, e te mo olsokodii a ikang el di mesaod a feeling er tir. E mla imiit el orrenges er a rechad el professional, tir a medengei a tekoi. Me ng tia el mesaod a tekoi er a PNMS, me ng a re professionals a mla mei, di ngar er ngii a rechad er a beluu, di ngar er a blirir, e kmo se ng tirke el feeling er ngak a mekngit, me ng kmal kired el orrenges er a re professionals. Me ng ak di melekoi ikang e kemiu el rubak, le Belau a mla mo, kid a mla mo mera el beluu. E mla mo member er a world organizations, me a rengeleked a kmal tobed er a skuul, e mermang, me ng kede mo omtab a tekingir, e orrenges er tir, e dirrek at the same time, kede a rechad er a beluu, tirke el kuk rubak el lolab a traditional knowledge, me te kuk professional a expertise er tir, a tekoi er a culture, me a tekoi er a daob, me a tekoi er a siukang. Me ng ikakid a domtab a tekingir e orrenges e ousbech el meruul er a beluad me a mera el bo ungil as we move forward. Me ng tia kuk di uleklatk e kemiu el rubak, e ng di sei kid a topic er ngak e kom kmal mesaul. Kom kora. Ng diak, ke kora mengedecheduch e Adelbai er a professional e ngak a kora omdasu er a kuk context er kid er a rechad er a Belau er a aika el tekoi er a siukang. Uaisei. Then, el a sel lsekum kede mengedecheduch a tekoi er a siukang er a mo ngerang, siukang a mo ngerang. E kede dengchokl e te uasei, a ilechang a ngilai er ker. Uaisei. Sei. Ta dilu ika. O, ta er a source er kau. O, le sei kid a otius, ke ngilai er a remeduch. Me ng. E dirrek el ngar er ngii er a taem e a rubak a tmuu er a bai, e te oker e kmo se ka ngerang a rolem el mer tiang. Uaisei, o. Uaisei, e? Me ng mera el ak kmal omdasu a kos. Tia el molekoi er ngii, er a kuk beches el beluulechad el molekoi er ngii. A mera el ngar er ngii tir el ngar er ngii a skulir, ngar er ngii a temir me a experience er tir el oureor, me aika me te mla menguu a duch. E me ng, like, ak kmal medengei er a, ak kekerei ngar er ngii a chimo el sel kot el cheldecheduch el 28 a rekik e mo ngerang er a cheldecheduch er a obekuk er a Ngirmang el mlad. Ak meldillel me a cheldecheduch er ngii me ngak a dirrek el tirka el delebengek el dirrek a ta el kungerachel. Aika me klou a tekoi er sel taem a dorael el meklou, e. Me ng ak mo er a renguk, ak mo ker er a tirka el mechas me kede uasei, bo mo ker er tang. Bo mo ker er tang. Le ngka el obekuk a Melekeok e kemam a number 10 er a kebliil er a Melekeok, e me tia el mo bechir a ongeru el blai. E ngak a omdasu el uasei tia el olengebang a blimam. Me se kmo kid el mera el mei, ak uasei ng tiang a tia kid a ki bo moruul a kemeldiil, ak medengei me ak mo ker. Le ng kmal mekngit a olidiul me ak mo ker el uasei, e sel taem e ngak a senator er Oreor. Me ak mo ker a ua tia el program te uasei, bo mo ker er tang. E rolak el mo ker er a obekuk er a Adelbai er a Kesoaol. Medengei el uasei ngkang a obekuk, e meluchel a dul tia el beluu, e te medengei a siukang er Oreor. Me ak mo oker er ngii. Me ak tia kid a, ak uasei ng kired el mera el mengull er a aike el uldesuir e ng ngar er ngii a rolel e te mo medengei aika el tekoi. I see. Traditional knowledge, e kemiu el rubak a klou a belkul el tekoi. Ng ngar er ngii a one er a, se er a chad er a Ambassador Masiansong er a president me a. E a one er a subject el mle, se kede rullii a pool of professionals. I see. A lsekum ke ngalek er a Belau e tuobed er a skuul er a ngii di el keskelii a beluulechad, e kede nguu a ngklem el nguu el loia er sel list, me ng mo sebechel a lsekum a kabelment a mo ousbech er a rechad e kede mo er sel pool. Diak de tuobed el mo er a resechelid me a rechedad. I see. Kede mo er sel pool e mekekokid el mo er a list er a A to Z, e a lsekum a B a mle graduate el oba tiang, e kede offer a udoud el mo er ngii. Me a job. Se er a lekot el tuobed er a skuul a Doctor Robert. I see. E ak kmal remember a rechad er a Belau el mlo tuobed a udoud el mo harau el sel. Ngka kid el kede rir a asset er a Belau. Doctor Kuartei, Doctor Kuartei a se er a denguu el mo minister, e ng chilitii a hundreds of thousands of revenue, e mo minister, le te professionals. I see. Se kumdasu e ng kirel a government el kudmeklii sei kid. Me a lsekum ke ngar er ngii a, let's say, oled, ngeleked el graduate er a skuul, instead er a apply a job, kede nguu a ngklel el mo tungii er a pool. Le bo, ua el diak a Minister of Finance. E ng sebechel a president el di mo er sel list le ng diak el necessary el support er ngii. Kirem el mle meduch er a ureor e oba degree er kau, e klou a recommendations er kau, kede osisiu. Kumdasu er tir a lsekum ng diak doltirakl er tirang, e kede dirrek el di kot a ngar er a helicopter. Me a decision er kid a dirrek el di lmuut er a delongeled el diak bo lulterekokl el uasei. Oi, ngera focal point el debo er ngii el rokui. I applaud that. Oi. I see. Ka bo Ngirmang. Diak, ngak a kmal dirrek el mereng a sulel a Adelbai er tia el uchelel a uldasu er a mo mengetmokl er a bust me a lechub e ng statue er a Francis, ng mera el kmal ak mong er a sei, kede uasei ngak a aika el merekong el ta el eru el buil, e a rechad el kudengelterir el chad el kmal, sel, in my opinion, te professional. A Benas a Kuma, me a UH er ngii, me chelechang a Francis. El kmal dimlak el bo el speaker, dimlak el bo el delegate, dimlak el bo el senator, dimlak el bo el governor, dimlak el bo el president. And yet, aike tirka el tedei el chad, aike el riruul a kmal ongasireng el tekoi, e kmal meklou el tekoi, el domes e ng ngar er ngii a rirellii er a beluad er a Belau. Tia kid el omeroled el mo ileakl el mo mengetmokl er a beluad. Me ng osisechakl el mo er a rengeleked. I see. El uasei, ng diak bo, ng diak el necessary, bo politician. Ng di sebechem el kuk sel Otebengau er a chimo er a tekoi, e kudmeklii, e rullii, e mo er a skuul, e me kudmeklii el mo ngar er ngii a rellii er a Belau. Me ng sebechem el mo er a debuul el medengei el uasei tia kid a kbilcherei. Me ng a Francis a uchul e ng kmal ongasireng, ngak a mla merael er a betok el beluu a beluulechad. E ak dirrek el sel aika el mekesai el klebesei el bo dodengei a letobed aika el rokui el urerel me aike el urerel. E ak mla meluches el mo er a rechad er a news er a New Guinea me a Fiji el sechelik. Me ak uase, ka msiik a, ak meskemiu tia kid el life er ngka kid el chedemam. E ka meskak el uase ng ngar er ngii a rechedemiu aika el belumiu el sel riruul a oika kid el tekoi er a beluulechad, especially a tekoi er a omerechelbakl, me a ongedekek er a eanged, me aika kid el tekoi er a olechob a bilas, me aika el omerechelbakl el olsobel er a rechad, aika kid el tekoi a kmo se ng soak a omesbedak el ng, a lechub e kuk di meskak a list er tirke el kuk chedemiu tirke el heroes. Ika me ng kmal mesaul er tia el uldesuem e kede kmal mo oldubech e mengedmokl er tia kid el tekoi er a statue. Ng di ak kora omdasu el se ngkang a ungil el bo er ker. Mo er a Ngemelis, se bita er a Blue Hall, a lechub e ng mo er a Ngemelachel, ng mo er a Singhatobal el start a siab er ngii, mo er ker, I mean, le ng me a klou a ultutelel a rechad er a Belau me a rengeleked, bo longei, omes er a life er ngka el chad, e loruul er tir el uase ak mekerang e mo ua Francis. I see. A kuk ikel tekoi el bo kuruul. I see. Kora lotkii a tirke el mengedecheduch, e tirke el kuk mle kora mle forerunner er aika kid el tia el equal rights er a rengedecheduch er a Merikel. Di mle Martin Luther, a remurt er ngii, Martin Luther King, e dimlak el politician, dimlak el governor, di mle minister. E kmo el uase, tia el ki mo ruul er ngii er a Merikel a mo liberate el rokui el mengedecheduch er a chelsel a beluulechad. Betok kmo el uase, there's 24 million black Americans, di tia el urerel a Martin Luther kmo se, "Never judge a man by color of his skin, but the content of his character." A mlo liberate er a 7.8 billion Negroes er a beluulechad. Me a rechad er a beluulechad el rokui. Uaisei. Me a lmuut er kid a rechad er a Belau, uaisei. Everybody, tia el beluulechad. A rechad er a, kid el brown skin, me kede di mlo. Exactly. Kede di mlo mededaes a bdelud er a diak el. A ngar er a mong diak el sebeched. Kid a me a age er kid a debo er a Guam a lak a permit er kid e diak bo detuu. Uaisei, uaisei. E ngii a rirellii a beluulechad me a rechad a open a uldesuir me ng. Ngii a rechad er a Belau a dirrek el mlo proud el kmo se, a lsekum a Martin Luther a, aika kid a rurt er ngii, e kemam el brown skin a ngar er a same el bilas beluu. Kede mo proud er kid. Kede mo proud er sebeched el kid el change er a kmo. Exactly. Ng diak a kumdasu el uase, a kot e kom mesaul er tia el uldasu, tia Doctor a Rubekuk me te kudmeklii a ungil teletelel a uldasu er a kmo esk er a Siansong mo, kom mengedecheduch el terung. Uaisei. Le ng diak el sebeched el tia klou el tekoi. Betok a resechelil a Francis er a beluulechad el rokir el blulengeseu er tir a tekoi er a omerechelbakl. Ng ngar er ngii a message er tir el mo er a Susan. E kede mo meruul er ngii, e kid a kuk mo nguu a poll er a rechad er a daob. Uaisei. El uase a omdasu a doruul er ngii kede mo rullii er ker. Uaisei. E kede mo siik a teletelel e mo rullii er ngii. Okay. Ka bo er a mera el subject. El a kuk ngak a ngar er ngii a kora tekoi el soak el mo tebedii el ng mo er a tekoi, mla rak, mla er a 10 years el di kungitakl er ngii. El uase ng kmal metacherbesul el tekoi, e a remengetekled a meruul er ngii. Tia el tekoi a sel oltobed a betok el telael over 100,000 er a bek el rak el oldurokl er tirka el chedad el ngar er a government, ngar er a bab el chad, ngar er a Olbiil er a state, rubak, me a lechub e te ngar er a, te governors, te chad er a Olbiil er a Kelulau, el mo er a Huriping er a bek el ongeteruich me a ta el buil. El chelecha el sils te cheldecheduch, e te merael er a tir el merek el ongeim el ureor, me a rebebil er tir a merael er a ongeru el ureor, me seked. A ngar er ngii a chad er a Olbiil er a Kelulau el kora ngak e uase, ng estimate er tir el ngar er a dart el chad, a chad er a Belau. Dart el eim el telael. O, e ngak a kuk kora mle estimate er tir el uase, e rirellii el ngar er ngii a rechad el kudengei el merael, me ak kulterir a chad el mo skojo me ng omes er tir, se ongeru el ureor. E a leko mlo meseked a skoki, me a rebebil er a sou e ak kora mlo. Me ng a uchul me ng kmal, el chelecha el taem e ng diak kudengei el uase, sebeched el uase, tiang a ng olengasech er a reng el tekoi. A lechub e ng kmal diak longull er a rechad er a Belau. Me ng ua tia er chelecha el mla mekoi a iosang er kid. Me ng kired el meketeklii a teletelel a iosang sel lemekoi el uaisei kid, sel debo, sel uasei continuing resolution budget. A belkul a uasei, sel mlo merek el budget er a ongetiu el buil a dousbech er ngii, ng di dousbech a di ikel meklou a ultutelel el tuobed er sel el mo mengedmokl er a ikel meklou a ultutelel el ureor er a kabelment, a rest a diak. E le ng dirkak bo loureor tia el iosang er a doruul er ngii er a 2026. Lulmuchel er a se er a kot el kebesengil a ongeteruich el buil. Me ng kmal metacherbesul sel uaisei kid el ngar er ngii a chelebuul er a beluu. O, e merekong e a remengetekled a lengasech a skoki el mo er a Huriping. E kemam ngkang, kemam el tedei a di mla ngar tia kid el ongdibel. Tiang omesuub er a uasei kede mekerang e mo melai a millions of dollars el mo invest er a Merikel. Me a kombalii, ngii, e tiang a kombalii el ngar er a Guam el invest a ududed. Kede invest a ududed er tia ikal betok el chad er a Belau el mong. E meruul er tiang el diak, tiang a private, ng diak el tekoi er a government. E ng di te mengitikaik er tirka el chedad el mong. Le te mla betok er tir a mla mo e mei, me a lechub e te kuk mla mei er a Belau el mo investment er tia ududir el mo asuker sei. Me ng eru el tekoi e kemiu el rubak a kot, kid a mla ngar er a government. Me a domes er a tekoi er a llach. A omerael er a government el require a ticket me a per diem me a ikel rokui a kirel kangkester er a urerem. Ng kangkester tia el urerem er a government me a uchul ke mo er a Guam, ke mo er a Huriping, ke mo er a Merikel, le ke mo meruul er a ureor er a buai, el ureor er a government el ngii a kangkester er kau. Tirke el ngar er a Huriping er chelecha el sils el ngar er a okai el mo er a dart el chad a betok er tir a ikel urerir a diak a kangkester er ngii er a ikal investment er a udoud. Me ng a koeng er a uai a rechad er a Ngeaur, government er a Ngeaur, me ng ngar er ngii a eru ngedei el government er a Belau el mlo diak loldurokl er a rechederir. Me a leko government er a Ngiwal. E a rest a le kede nguu a Oreor, for example. Ng 13 el chad er a Oreor a mlo. A Irrai me ng dirrek el ta er a mle klou a delegation er ngii el mo, me a betok el beluu el mlo. Me ak kmal kora omdasu el uasei a hospital er chelechang, a rechad er a hospital a ouchais el uasei ng ngar er ngii a kar el mo diak el sebechir el mechar er chelecha el buil. Le ng dirkak bo loureor a basic budget. Ng ngar er ngii a rechad el kirel mo stop a loureor, le a ududir a ngar tia el basic budget. Me ng kmal meringel a sel domes a choitii el teletael er a beluad. E merekong e kid tia el chelebangel er a rechad el mla mad er a blil a kelebus. A di kal tekoi er a mekngit el kar. A blil a kelebus a dirkak bo lemerek me tia el rod er ngii. Ng kmal betok a ngesonges me a chelebuled. Me aika el tax er kid el lousbech, aika kid el tax el dengmung, el se bo domechar a klalo, tia el beches el tax el 10%. A uchul me ak uasei, chelechang ak kmal omdasu el uasei, kid kede mla mo mad a sebeched er a rechad er a Belau, kid kede mla sebeched el kongei el uasei, ua tia el chelebuled. El bang, e merekong e a remengetekled el tirka el kid a harau aika el tax el omdoud er tir. Olab aika el omechar a skoki e mo milil er a Huriping. Le tirke el rokui el mla mong e kmo kemam, ng diak, ngak me ng dirrek el suebek el mei beb. Di el chad, di ta el ngka kid a locha sebechem el mdu er ngii le ng chad er a udoud. Ng di kuk diak el kangkester a ua Ngeaur a diak a ududel, me ng diak a kangkester a sel el dedu el ngar er ngii. Me ng kmal olengit el uasei, tiang a locha di ta el rolel a kired el ultutakl er tir. Me ak kired el ultutakl er tir le ng mla mo diak el sebechek el bek el rak el kumes er tiang. E ak keisang er a ikel udoud el, e ak remurt er a ngar er a 400 el telael, 400,000. Er a ududir a rebuul el chad er a Belau, aika el state, me a national government, er a ua tia el chelebuled e te spend el mo er tiang. Kumes er ngii, ng di el ngereng, ng diak a ngodech el omesodel. Diak a kumes er a, ng soak, ak di mlo siik er a belkul a essential. Tia el continuing resolution a sel belkul a se ng di mo er a ikel essential el urerel tia el government. Belkul a se ng di cheral a cheluch me a ikel klekedall el dousbech tia el government a diak lemechesimer. Ulekum ng sei dosiang kmal di cheral a cheluchul. Kmal kelem tint er ngii me kelem kora omelai a extra el klalo a chelsel. Tia el loruul er ngii tirkang a diak a ta er ngii el essential. Ng tomellii se kid el llechul a continuing resolution. Uchul me kede mlo, kede kautoketok er a uchei er a debo er a continuing resolution. Ng ua de terbengii tia el government me le operate el ngar er a ikel mle urungulir a remerreder er tia el mlo merek el rak. El uase kede locha udoud er a old age, kede ngasech a ududir a rechad. Aike kid el tekoi a diak a ta er ngii el tekoi er chelecha el taem. Ng kuabes e diak el tekoi, e tir a kirir el kau meeting, e diak el kau meeting. Se kid a kumdasu e ng kirir a rechad er a Belau el kmal mo ungil mesa. Number two, e ke mle mention er a government er a Oreor, ng dirrek el soak el ngar er ngii a kekerei el klaumedengei er ngak me ak kora di mo a lame duck el government. Ng diak el sal llach. Ng diak el sebechem el mermamak er a diall e mo locha luchul e bo metengel. Le ngar er ngii a beches el kiaptik me kuk beches a uraut er ngii me a ngerang. Sei a kumes e ng teletelel tia el government er a Oreor. Dimlak a ta er tir el campaign el di accept sel de mei er a TMC e ng di ta el Mary Anderson. A mle er tia mo ouchais a bo loruul. A rechad er a Oreor a rirengesii me te. Ng di sel bla bo mle lame duck el government, e ng diak mongoit a udoud er tia el government. A rechad er a Belau el rokui me a rechad er a beluu a subedau el uase ke kmal mlo mesaul er a services er kau, ng di that's it. Le mo ngebur sel merael mei el government. Tirka mo ngebur tia el merael mei el government. E dimlak a ta el campaign me ng diak a ta er kid el medengei el uase tirka te mlo remurt el mo ngerang. Te mlo er tia kid el party. Me a kumdasu aika diak di le kora kekerei el tekoi el kirel a daitorio er a Belau me a special prosecutor el review aika. Le lak a Belau mo, kid, ka blechoel el chad er a udoud, ochur me a rokui el tekoi me ko el sechakl er kid er a bek el sils. E lak mla mo me rengum el osiik a blai el sebeched el afford a rechad er a Belau el kiei er a chelsel. Aika el merekong el tela el show er kid e ko uase, mla mo sebechek el siik a blai el kuk mei er a Belau ngar er a okedei el telael. E kuk ngak a kiis el tmuu er a chelsel a blai. Aike, e tekingel aike el kurusi el beluu. Le oumera a rua Guam me a rua Merikel e te uase ng ngar er ngii a blai el ki bla mo mekedechor el sel dart el telael. Me kede di deposit er a okolem el telael. E aki meskakiis. Le te mla metik er ngii el uase le kau a mo oureor el ta er a klimkluk, ng kleuid el kluk me a delobech er a ta el sikang. E ng sebechel a rengelekem el mo er a skuul, sebechel ngar er ngii a mlim, e sebechem el harau er tia el blai. E le kid a dikea de ngar er a ochur, le a remerreder er kid a ngodech a osengir, me kede, me a chad er a ochur a mla metik er ngii el uase a lak dosiik a blirir a rechad el ngar er a 30,000 el sebechir a rengelekir me a ngerang el mong, e tia el beluu a mengal mo kakiakl a remerreder me a rediak. E a lsekum ng diak de taut er tir, a kumes er ngii e di mera el mo dami. E ka hal kuker kau el ke mle chad er a Olbiil er a Kelulau. E kemiu a mlo tutakl el kirel a ngar er a trip e me a per diem er kemiu el omechar a belsoir me a blengur er a, exactly, a Belau me a mlo Huriping, kora kemedis el case er a mlo tutakl. Exactly, a rokui el chad er a Olbiil, almost ongetosiis, a chad er a Olbiil el rokui a mlo kaes a udoud er a government. Let's just say that. Le ke ngmai a udoud er a government e mo nguu a diak lurerem. E aika diak lududem. Aika ududel a government me ng blechoel el sechakl er kid a harau a winter. Ng diak a di le bo el mo olab, di olab el mo er a ikel soam. Aika ngar er ngii a moktek er ngii a uchul me a government a rechad er a Belau el rokui a uase aki meskau aika el udoud, mo omtechei er kid el mo er tiang. Le omeng kirel ngar er ngii a result er aika el meeting el debo er ngii. Aika el state government ng ngar er ngii a investment er tir. Le tia meeting er a investors. I see. Diak el meeting er a school, me a tia meeting er a investors. Kid a ngak a chad er a Olbiil me ak mlo, me ak dirrek el, ak dengchokl el diak kudengei el uase kemam a ki mle mekerang er tiang. Ng di ng ua el kora mla mo uchul e ng a di kbeskemiu a chimo el history e kemiu el teru el rubak. A vice president, a Senator Mariur a mle vice president er a Belau er sel ambassador. Me ng rullii tia el meeting el mei er a Ngerulmud. Tia kid el osisiu el meeting. E uase debong, le ki mle chad er a committee er a Ways and Means er a Senate. Me a Rudimch, oi, Rudimch a mle invite er kau me aki mo. A di chimo el remember er ngii el chad el mla er ngii a Marino. Rumtechei er a Social Security. E a rechad er a Belau el rokui a diak lemei e ng diak a kangkei er tir er tiang. Di tirke el finance me ngka el Marino a mle kerekikl aika el investment er tir. Di tirke kid a mle me a rechad er a pension plan. E a rechad er a Belau el rokui a diak lemei e ng diak a kangkei er tir. Di sel mkid el mo er a Huiriping. E te mo ang. E sei a. E taem er a Christmas. Ke mla bengterir el mo domes er tir. E kid a mla go through er a sel list. A leko uaisei er kemiu a ki oba list er a rechad er a government el rokui el mirrael. Tir me a restaff er tir. You know, ak kora mo mekngit a renguk a lsekum a kede chelebangel er a government er kid el diak lou budget, me a ruklel a udoud er chelecha el taem a kmal di mo er ngii a government. Kmal diak a chimo el sens el mo er a kmo ng techang, kmal di mo er a ikel essential government operation. Me a bai soak el oker er ngii a uasei a president ke ngar er ker, me kau el special prosecutor ke ngar er ker, me tirke el mle authorize tirka el. Oh, I see. Tirke el mle authorize a ikang ngar er ngii a llach. Te diak a llechul beluu me ng kuk di mo dmak el rokui e. E le ak di mesa government er a Merikel e. Kede obes er a government er a Merikel e kede ultuil er kid a uldasu. Te kmal mechesang el kautoketok a diak a belkul er ngak. Ng uasei open er tia el file er ngak. A bdelud a mla mo auanai. You know, e a beluu a ungil beluu me kede el kuk odak uldesuel e se, tia el ki bo moruul er ngii. Ngerang klungiolel el mo er a rechad er a Belau. A ulengar er ngii sel tekoi el kmo se dollars and cents. I see. Oi. A expense er kemiu, ngera el benefit a omngai. Exactly. Se kid a really bottom line, e. Le, ak mo er a tekoi me aike el $400,000 el kmal, el mla er a kid el duk me se expandable el kulekoi el modular home, modular home, e. E ng sebechel mekdechor a 20 el kmal ungil blai. That's 20 families el mla stable life er tir. E ulekum aika el udoud a di ngilai el mla er a. Oh, exactly. Between 20 to 25 el blai a mo dechor er chelechang. Instead, ng di 1 week e kede mla blow, me ng back to the same el tekoi me se a benefactor el tirka el omeskid a foreign aid a kmal el mo look down er ngii me se aki kmal olab a taxpayers er a ududam el omeskemiu el build your nation. E kemiu a kmal mo invest er a diak a return er ngii. Tia kede er a misappropriate of scarce resources. Exactly. Tia ng mo bordering on mild form of corruption. Me a kmal klou a ultutelel el tekoi er chelechang a kid a omdasu tia el tekoi el uasei, kid ngera me kede olab a ududed el mo invest er a kombalii er a Merikel, te olab el meruul a blirir, te meleng el meruul a blirir me a siobai er tir. E ng ngar er ngii ngike el professor er a Siabal er chelechang el olengeseu er kid el meruul sel, uasei savings bond. El me ng kmal di beches. Ng uasei ng kmal diak kudengei el uasei a development bank er kemiu a diak a udoud er ngii. E kemiu a olab a ududiu el kmeed el ngar er a 350 el miliol er aika el bank er a Ngebard el invest er a Merikel. Me ng, e ngak a dirk milsa er a last week a ochur. Ng ngar er ngii a 420 some million. O, er a ududed aike el investment er kid er a Merikel. Aika ngera me ng diak dengai el invest er a Belau. Me kemiu er a mo lmuut er aika el skuul, ngar er ngii a skuul me aika el debechel er a Belau me a kombalii er a Belau me a ua SS me aika, a ngar er ngii a investment er tir. Ngera me ng diak mengai el locha er a development bank, el ousbech a rechad er a Belau el loan er kid a mo er a business er tir me a siobai er tir, e interest a kuk ngar er a bab er aika el investment el mo er a Merikel. Kmal diak, ng mo diak understand er tiang. E suebek el mo er a Huriping el mo mesuub. E diak a ududed. Diak kudengei, kmal auanai el tekoi. Aike el susechakl er a Huriping er tia el seminar or whatever symposium a sebeched el kmal di mo er a YouTube, e me tir a botang me se, "How do I invest my precious dollars?" E me tir a botang e ng meskau a whole video for free. Uaisei. Oi, me ng why you spend all this, say, 99% er ngii a personally omilil. Omilil. Kid a sebeched el kmo ikal e de ngar er a government, ng diak a boss er kid, el sebeched el kmo er kid. Kid a ngar er a government, kede bak er a. Kede mla, ia, de kede di mo er a chim er a kmo se, "I'm sorry, you're fired." Ngar er a mo er a obekuk el mo er a last week uasei. E alii, kmal diak bo moltobed a news er ngak, le, uasei, ngii di bo knguu sel uasei. Sel certificate. E diak longuiu, e diak loluches. Me ak mo tia se. Ng ngar er ngii a chimo el rubak er a ngar er a mong. Me aki dengchokl e a ochellel a kmal di tiluu el mei. E kemam a ulu meeting, e a ochellel a telkib el kora millim me ng diak el ker er tia el crowd. A di mle melboech er ngii. E me te er a udoud. Me ng diak lotengii, kot a ua er ngii, me a lotengii a chimar a bokit er ngii. E omko er a chibengel er a delongelau me a rebek el chad a pay attention er ngii el rubak. Ng mui er a udoud. Kmal mo ua se kid, e mo er a ta er a teblo el kluk e ng mei. Me mngai el odars, e ngka el chimo er a rubak el ngar er a meeting er ngii a se, e rak di omsa 12. A se rak di omsa 2 el kluk me ng omlutk el tuobed er a chelemoll, mo kede mo osiik er ngii. E a tirka a kumes er tir te mla mo keangel el dikea sel kot el ngar er a bab el ngerechelel a kabelment er a chelsel a budget. Uaisei. E diak a meeting, diak a meeting whatsoever. Uaisei. E a le kuuaisei er kau. Ngak a mlo osiik er a chairman er a Ways and Means er a House. Le a Senate a kmo er ngak el uasei ng klou er a House. Aki mla otobed a uldesuam er ngii, odukel mo er a House. Mla mo 2 weeks el klou er sei, dikea el, dikea el mei. Oi, kirir el submit er ngii. Me ak mo osiik er a chairman, e diak betik el mo el mong a ta er a House a kmo er ngak el uasei, ng mla merael el mo er a Huiriping. A chairman, e ngii a kmal kirel oungerachel er tiang. Me ak mo check er a vice chairman, me sei a dengchokl er sei, me sei a vice chairman, ngka el delegate er a Irrai, me ak mo oker er ngii. Me sei, oi, diak, aki merael el mo me sel ki mei, e ki mo oureor er ngii. E mo, me ngka el floor leader me a lekong dirrek el mo. Me ng uase, diak lodengei el uase a delegate er a Ngatpang a mo me a lechub e ng diak. Me ak uase, e a lsekum tia ngerachel el kirel meruul. E a rengalek a songerenger, aika el dablid, ke oungerachel er a blai. E diak a bilir, me a skulir, me ng telemall, diak el ikang. E kau ng tobed el mo omelim. Tobed el mo omelim. That's exactly what you want. Mo pari, mo mengull, mo olim, mo uaisei, ngar er a Facebook. Oh, I see. Me ng diak kudengei el uase, me ak check er a Facebook er elii. Ng kmal diak. Kmal diak a Facebook le tirka el medengei el uase. Ng kmal a rechad, ikal chelechang e te kuk metik a diak a llel, tia el, e ng di chimo er a ngak el uase. Ei, tirka el ultuasei, ko mes a president me a ministers. Tirka el bderir el di merael er a meliuekl er a beluulechad e oltobed. Sei tia Facebook, tos, a lsekum sel ua hotel overbooking er a ua Middle East. Aika el omengull me a ua Singapore me aika. E kemam a diak el sebecham el kuk mo milil me ak di tir a diak el sebechek el smodii. Ia, ng kirel mo responsible e kede kuk. Sel loutumtum er a klou el udoud el ko Belau. Sel mlo merek el talk show er kid e ngka el rubak a mle chemat er a kabelment er a Belau el mla improve er a tekoi er a economy. E ngak a mle receive er a olengit a dengki er ngak. Se ngiluu a court order and break it down. Mlo diak el sebechir sel di one lump sum er a uaseng. Energy services er ngak. Me a question er ngak a se, sel cheral a cheluch el kmal klou. E kid omechar a solar right underneath it. Tia el solar a mlo additional expense. Le sel dulemuchel er ngii er a kot el uchul. A mo diak a lsekum ng mle chimo el deromukang a dousbech er ngii, ng mo 1/3 el deromukang a dousbech er ngii, diak el kora 1/2. Me a inas el mle 1/3 el 15 el rak. Se mle uaisei. Di 11 cents tela el for the next 25 years. El a kumes er a bill er ngak e tia a cheral a dengki, me a cheral a cheluchuk, me a cheral a solar. A tia el solar ngera me a kumechar er ngii? Se question er ngak el mo er a. Ngera me kede mirruul er a additional expense er kid? Le se kirel di free. Ng kirel longang a cheral a cheluch. Oh, yes. Le, obo, cheral a deng, ke mla longir a taxi, e mechar a cheluchul, e omoltokl a kloklem er a trunk e ke harau er tir, di. Interesting a government er a bla tul a se. E diak a rechad el kora mo dengchokl e uase kemiu bo de subii tiang le ng a moktek er tir, te ngiluu tia el mo er a kerrekeriil. A diak el sal moktek er tia el uase ngera me a ngera me a ngera me a ngera me a ngera. Te moktek el uase a chad er a beluu, ngera me te harau aika? Ngera el harau, or ngera te harau? Me ak kora melatk el uase se ng soak el mo olengit er kid e a next el de mei, e bo ki invite er a Frank er a PPUC. El mei me sel mo ungil explain er ngii el uase tia el solar a additional expense el mo er a re customer er kemiu. E kid el ousbech a solar a rekeblid me aika el kuk di, me aika el solar. A medengei el uasei se bo dousbech e ngak a blik er a Melekeok a mla mo ko, me 5 and 6 years, solar a lousbech el omekard er a blik me. A ko se me ng kuk mo diak el expense er a dengki er kid. E tia el kuk solar a kabelment kuk, kede harau er kid el uasei ng mo ngar a dengki. Ng kired el ngak, kede blechoel el uasei, el bo er ngii a omesuub, el bo er ngii a omesuub, el bo er ngii a omesuub. E ng di mo er a melengel a omesuub e change el mo diak a. Ngak a kuk subject er ngak a ngka el rubak a mle bring it up er tia el memorial service er a Johnson, a Francis. Ng kora mle, ak milsa sel memorial service er ngike el Peter Kamen. Peter Kamen er a Payless. Oi, ak milsa memorial service er ngii me ng kmal mlo ungil a renguk er ngii le kede chiloit a betok el temed el mengedecheduch er a Kamen me a family er ngii. E a bo el next week, e ak mesa aike er a Bill Kelderman. El dirrek el kede mengoit a betok el temed el mesaod er a klungiolel ngka el chad el. Le kid a kmal mla mo omoit a betok el temed el mesaod a bleketeled. You know? Oh, I see. Sel debo er a, ng diak kdu siukang me kngit. Ng di ng kired el, it's got to be new improved. Le kumes e, me aki kora, tirka el family er kemam a se, e a Francis a dibus e mlo smecher e diak lemei a bedengel for a long time. Kid el memorial service er ngii e invite er a resechelid. Me ng chimo er a tekoi el deblo er ngii, kede dengchokl el di mengedecheduch er a Francis. Aike el experience er a Ngirmang, me a experience er a former president, me a experience er a tirka el milsuub a Mechelbakl, me a life er ngii er a family er ngii, me a ngerang me a kora uase. Sei kid a bai, a ngar er a mo kede mle uaisei. A ngar er a mo kede mle uaisei, me a debo er a kemeldiil el mo mekngit a rengud. Kid a mlo mo diak el mekngit a rengud e de ngar er a kemeldiil. Uaisei. Uaisei. Kede kmal di mo mekeldibel, a ngodech el tekoi a ngii a merael a kemeldiil. Uaisei. Te kuk di ngmai a envelope er kid el mo. Uaisei. E te nguu aika kmal mereng a se, o, tirke a ruk demaol buai, you know. Ak kora mle simbai el uase tia kele kmechokl er ngii el tekingel a obekuk er a Francis. Di rubekuk me te kilengei me a rokui me aki bo merek e ki uase, tia kid a bai, ngar er ngii a kot el ungil funeral home el bla lerellii a olek er a tmetuchl, a buchel, me a bechil. El sebeched el di rullii a ua tia er sei. Uaisei. Diak bo mkakoad a ua Tupperware. Diak, me a Tupperware. Me ngii a, di kid el expense, tia kid el bla ledosaod er ngii a merekong. Di kede kuk, tirka telkib el ngodech el tedei el kusaod er tir el ng chad er a Ngebard. Te bechil er a Ngebard, ngka el Peter a mle bechil a ngalek er a Ngerchelong, me a Francis a bechil er a Merikel, me a ba. Ng ngar er ngii a kora tedobech er tir el di kumes a concept a kired el suubii. I see. I see. Mo uase kede kora kmal mlo, ngak a mla mo kmeed el dart el kemeldiil. A kuked me a kurrurt er a chelsel a klengar er ngak er a. Me tia el mo rubak er ngak. Tia chimo el tekoi el kumdasu el uaseng, ng ua el kora kmal mle touch er a heart er a rebebil er ngii. Le sel bo lemerek e kede kaiuchul e shake hands e dimlak dodengei el uase a udoud, dimlak a udoud el involve er ngii, Jackson. Uaisei. E dimlak a langel. A lengar er ngii a langel e ng ngar er a deurreng. O, a dang, tia mle mui er a deurreng el basio. O, deurreng. A rechad a kaidelengelang er a deurreng. O, oi. Me a chelitekl er a ikelesia me a di chelitekl a beluu me a mengedecheduch me a, it was a moment in time. I see. Me a kumdasu el uaseng, ng kired el kora mo omes er ngii el chimo el beluu el ng sel ua kora kmal miltik er ngii el uase ng different el time, er a obekuk me ng mla er ngii. Me president er a Belau. A president er a Remengesau me ng mla er ngii. For the duration of time. E on top of that, a president er a Republic me ng mla er ngii. Er a Surangel a mle mendengchokl, ng ta er a kot el mle soiseb. Me mruul a kingelel e oustory ngii me a rechad el ngar er a bita er ngii. E mo mengedecheduch. E mo mengedecheduch, kmeed er a edei el sikang me a terengel, diak lorael. Kid a mla mesa president el mo er a aika el kemeldiil el ng di mo el uase kid e ke shake hand e merael. Shake hand e merael, e tia diak a heart er ngii el cheldecheduch. Me ak kora bring it up le ng soak el uasei ng kmal, te kmal mlo mesaul a rebek el chad el mle dum. Tirke el mle mang te retire el milkedmokl a tirka el chad er tia el blai. A mle link el mo er a kemam a terrekakl a resoldau me a bechil a ngar er a Costa Rica me a rengelekel a ngar er a Alaska e berriid er a Merikel el uasei me a family er kemam. Te mle link er a each and every one of them. Se kuk tekingel a sel er a beluulechad e. Me kede mo meldingel er a Tngeronger. E tir a ngar er a rekeblirir el mle delak er a Susan a ngar er a 8 o'clock er a klebesei. Se er a domuchel. E ng on er a TV er ngii, e omes er kid. Me ng omes er a rua Ngirmang el mengedecheduch me a rechad el mengitakl, tia el rokir el process. Mo lmuut er a ngelekel el ngar er a Alaska. Me a nieces me a nephews er ngii all over the. Ng kora chimo el tekoi el kumdasu er ngii, ng kuk mo loketketkerir a rubekul Belau. Ke me improve er a klengar er kid. Le ng ngar er ngii a kora bebil er ngak el kora dimlak lomdasu el uaisei. Me a remechas er a blimam, kemam a Isaac a betok a rechedemam me a ngerang. Ulekum kede ngiluu el mo er a bai. E ng mo require tirka el chad el pay er ngii. You know? Le kede di, kede mechas siukang. Me a chad el siukang e ng kirir a rechad el pay blsed. Me ng mo burden er a rebecherir me a rokui el tekoi er tir me ng. Ak kora di omes er ngii el uasei, ka me kulengit er a rubekul Belau me a remechesil Belau, mo omes er ngii. Le ngka el obekuk a betok a bla leruul, me ulekum kede rirellii a kemeldiil el typical kemeldiil e Ngirmang. Mo uchul er a udoud el bo kuk bo dekau, mo diak dodengei el uasei kede olab el mo er. I see. E a bechil a diak lousbech a ngerang e ng redil er a ngebard. Ak kora di nguu el mo er isei, kam kora olecholt a kam er ngii, kam something el kumes er ngii different. Diak, se er a omkot el melekoi el uasei ng me tiang mo er ker, ikal mo er sei kid ak dirrek el, ngak a me ng uldesuek el uasei, diak, ng kirel mo er ngak a rubak e, kuk me a kmal betok el chad, me a ungil bo er a tiang, me a lechub mo er a, you know, tia a kora olsecheliu er a Oreor, me a lechub mo er a Ngeremlengui, me a. Ng di sei kid el omeruul, ak dirrek el ulemes er ngii el uasei ng suobel. Le kumdasu e ng mo er a tekoi el bai kuk bla lerellii ngii a mlo uchul me ng meruul ngodech. E sei kid el ongasireng sel mlo tedei el president el ketengek el omes er tir el mo dmak er a chimo el basio er a ua tia kid el ngii a ua lultamt er tir el mo dmak. Ng kmal ongasireng el tekoi. Ngak a ngar er ngii a kora ulebongel kuk kora mechal. Oi. Bong e ng ngar er ngii a temed. Oi. Ng soak a tekoi er a sengkio. Chelecha el taem, chelecha el fodori, e te mo tabulate a sengkio er kemiu a rechad el absentee. E ak mle call e te uasei mle 16, elii, 16 a mle medechel ikel walk-in, ikang me a bebil el omdasu e chelechang a ngar er ngii a mlei, ngii a mle medal el sengkio mle send out. Me ng di mlo merek er a kesus le ng diak a skoki er a mo fodori. Me te locha mo count me ng ak medengei, ng kot el sel sengkio er a Ngaraard er chelecha el rak a umes e ng locha ta er a kot el ungil sengkio el mla ngar er ngii er a ua tia kid. Te mlo tuobed tirka el chad el remurt a kot e te di mle start e diak el bo loluches a ngklir me te mle succeed. E tir a, e te harau a 500 el kluk, e mo er a test er a drugs, e betok a ikel a kuk mlo uchul me ng ule ngak a medengei el uasei dimlak lobes. Kumdasu sel uasei tirka, me ng di la, e di sei kid a uchul me te kuk mlo tuobed el, e ngak a ko el ta el kisang a rechad el uaisei kid el teua el candidate el diak lluches a ngklel el ua 18, e mo tuobed el mesaod er tir a buai. E a kulemes a ikel cheldecheduch me aikang a mera, le te mo er a issues. Te mo er a record er tir. Ngak a di governor a mla record er ngii. Me ng ak kmal omes e ng kmal ungil me tirka el lmuut el mo er a legislators me te mlong. Me ng kumes er ngii, Ngaraard a kmal ungil a sengkio er ngii, sel kumes e when I look back, e mo er a Oreor me ng dirrek el kmal ungil a sengkio, a di mlo iker a Oreor a legislators a dimlak lebo. Te ulemdasu el uasei tirka di buin, e mera er kid, te ua er tir a ua unopposed me ng di ak still omdasu el uasei sel bla er ngii, Sel lsekum ng diak, lsekum mo er ngii a primary, e ng kirem el mo through er a primary, a lak e ke disqualify. Le ng mo a tekoi er a rurt, e. Me a tekoi er a klukuk. Ng ngar er ngii a ikel hit el bo mthrough er ngii. Ng ngar er ngii a ioseng me a keseng. Me a ioseng me a keseng. Ng diak el sebechem di kuk mo championship. Trials el mo break. A lak bo er a game. Me ak dirrek el ko omdasu, ta er a beches el tekoi el madu, me ng diak kudengei el uasei. A lsekum ngike el mengilt er chelecha el mo, chelecha el time, as we speak. Ng sebechel el ngoi ngikal. Lsekum ng diak mo through er a, ngka el rubak a blechoel di melekoi er ngii a kmo uasei. Diak. Ng locha sebechel a lsekum ke mo tap er a sengkio er a kemiu el teua. Ng di ak mo kungei er a Ngaraard a lsekum ng diak, ng mo a kingall er a governor e a rubak a take over. Ng kuk ngar er a ulisei kid. Ak dirrek el soak el nguu tia el techall e ouchais er kemiu a rubak me a beluu er a Belau me a rechad er a Ngchesar el ngar er a ureor me a bliuekl er a beluulechad el uasei. A sengkio er a Ngchesar a next week er a Friday. Family day. E kmal betok a lekokosia er a Ngchesar, e te 16 me a chimo el write-in. E kemiu a tela. E ng kingall, ng kingall, ak kmal olengit el uasei bo lsebechir el mo dmak el uldesuir, el olta uldesuir, me a rechad er a beluu el olta uldesuir, el uldesuir, bo lebeketakl me sel bo lolilt e mera el mengilt e. El chelecha el kebesengei, bo er a idung er a 6 o'clock e. E a candidate a mo kasoes, a rechad er a beluu er a bai er a Mechuang. E ki kora ulemdasu el uasei ng kirel mkedmokl a ua tiang, e ua el mechoit. E tirka el kuk ngar er a obis e mo lmuut el remurt, a kora chetirir a lo ika, e bai ngar er ngii a remechas er a, proud to say, mechas er a Ngeruikl. Out of their, di tin mekiis el organize. E merous a invitation me a babier, me a 6 o'clock er a kebesengei, e te kosia mo er sei, me a rechad er a beluu a mong. Kemiu a kuk ngodech a government er kemiu el parliament. O, me a next week, e te kuk sorir el meruul er ngii er a Oreor, me a ko, kemiu el kuk orrenges er ngak er chelechang, me a rechad er a Ngchesar, please, a lsekum ke tuobed er a 5 o'clock el mo er sei, me a lechub e 5:30, me mo er ngii er a bai er a Mechuang, le klou a ultutelel. E kuk uaisei er kemiu el diak modengei, kemiu el teru el rubak. Sel kot el debate el mla er ngii er a sengkio er a Belau er a 1980, a mo president a mla er ngii a beluu er a Ngchesar. Mla er ngii a beluu er a Ngersuul. Tua el president a mla er ngii. O, el a se mla er ngii a Lazarus Salii, a Remeliik, David Ramarui, John Ngiraked, me te number 5, no. Mla er sel debate. Me a buk er a Metuchel. O, e me a Metuchel. O. E sel ki bo sel Tulachel Ngersuul a tia Dulabad. A rechad, aike el mekekerei a er te Belau el mlo er sel, e omak, e tir a te obekum er a ita, a me, kami. Ngak a kora mle engineer tia el debate me se, tia kid a beluu. Tia a beluu me ak, oi, tia a beluu me ak. Tia uchul, telkang a beluu me suul. Me a mesisiich el chad, e ngii a mle omit er a bdelul. Anyway, sei kid el legacy er a chad er a Ngchesar a tia el mo kasoes, e a chad a duch a tekoi er a buai, di bleketakl. A Ngchesar, di bleketakl, te kmeed a chad er a Ngeaur el diak a di beches el kmo tekoi. E kaiungad er a uldasu el mo mong, e merekong e tereklii a ta el tekoi el bo derurt er ngii. Me ng kmal uldasu el olengit el uasei, kemiu el kuk meketeketang el ngar er a council er a Ngchesar, el teuid a remurt, e a terung a diak. But at least el bo er ngii, bo mbleketakl el ouchais a rechad er a beluu el uasei, ngera ureriu, ngera uldesuiu, ngera kom riruul er aika el merekong el eua el rak, me le kuk ngera uldesuiu, mo tirka el kuk beches el bo el omesid el mekekerei el chad el mo el uasei, somam el mengodech, aika kid me aika kid a somam el mo meruul. Kumdasu e di sei kid a di ta el rolel e mkedmokl a beluu el lak e kal kmal medengei er a beluu er a Ngeaur el uasei, dirrek el kmal mroch er a chelsel a tekoi er a sengkio me a kabelment. I see. Kabo. O, kid a line er kid, e. Okay, ngak a kmal soak el nguu tia el techall el explain, me se ngerang a teru er a uldesuek, e solang e mlo meruul tia el monument er a ngka kid el lebo er a medal a PCC. E oteklii a obekuk er a Ngiraibai me aki mlo kmak el meruul er ngii. Tiang a tia kid a story. Ak mla er a Guam e mle henzi a ududel a chad er a Siabal el melai a udoud er a Switzerland. Mo mekdechor a, mo finish a hotel er ngii, e. Me aki mlo er a Switzerland e mei, e tia el loan commitment letter a kmal uase, aki mo ousbech a political insurance. A political insurance me se ngera el tekoi me ng mo er ngii a coup d'état, a lechub e ng change the government, ngerang, e sel tia el contract a diak el mesuld. Uaisei. Oi. Sel system el kemam a di ngar tiang. Di ngar tiang, e lsekum ng kom lose a ududiu, aki insurance a pay. Me aki kora sebechek el mo er a London, el mo er a Lloyd's of London. Bra, tirke insure everything. Mo lmuut er a ochim me a mongitakl e se insure a voice er kau me a tirke el meloik a insure a ocherir. I mean, they can insure anything. Se ng diak el kot el klou insurance a beluulechad. Se kot el klou er a beluulechad. Me aki mlo er ngii Lloyd's of London, me aki mo dmu er a ta er tirke el broker er ngii. E merek e ng ngar er ngii a dimlak a Frank a ngklel. Ak mesa, el chelecha el mla merek a ureled, e kede ngar er a taxi el mo er a Rotherhithe, me kede check er sel de bo er a Prinsley Bull el ngar sei. Me ng se ngera ta Prinsley Bull, me ke ha le debong. Me aki mo er a taxi, me se kmal di 3 meter me ng merael, e kemam a mo sei me aki check er sel debull. Me aki check er ngii, me aki kora meluluuch el terung, e mo er a sel Saint Mary's Church, me aki kora meluluuch el telkib, e mo er sel pub, se ngklel a kmo a Mayflower Pub. Sel mlo er ngii a lebo me ng melim a Belau el treaty er a England. Oi, me aki ngar er ngii el mei. Oi. E ngka a taxi me se, ei, dirkak a chad el okiak er ngak el ngar tia el taxi el tuobed a taxi er ngak e mo er a debull e di merael er ngii e kora kmal high energy er kemiu. Me ak uaisei me se ng diak, ngike el buik el ngar sei, ngike el kmal chad er a Belau from my country. Me ng, oh. Anyway, me aki kora ngar sei kid e suebek el mera el, aki di le New York. Aki mtruk er a New York e ng 5 o'clock me a sils a kmal dirk a, tia dirk a tutau, ng obo a lomes. Me aki kora mo er a Marriott, me aki check in e aki mechiuaiu e solang e tia a mle happen er ngak a uchul ak mlo meruul tia el project. Ngak a diak kumerang a kua lead me a ngerang e, ng di ngak a milotilech. Ak milotilech er a chad e ak diak open a medak el lotilech, e tia di milkolk el room, ng di ak kora mle milsa medal a chad el kora lebuu. E ngak a diak kumerang aika, me ngak a di teru el mo siik el mo el open er tia el mado, e kumes er a klok e ng 2 el klok er a sueleb. Ak, ei, me ak kora call er a Frank, me se Frank, mekiis e bo do lunch, me se ak mla lunch, a ua kmengiil er kau e. O, irei kung e, irei ak di ko el sandwich er a bkul a rael e me dmu a taxi e de bo desa a statue er a Liberty, e ko uaisei er tia el, ngak a mlo tilech er a kmo ngerang. Me ak kora uaisei er ngii me se, Jackson, maybe the spirit of Lebu wants you to do something for him. Me ak, Frank, are you sure? Me, yeah. Me ak mesa irei ak mo er a Belau me rullii a monument er ngii. Me ak kmal di mle tebie obur a masai, se ki ngar er a kid el fiesta, e tirke el rubak a ngar sei me se, a diak a belkul tekoi, a di mo er a belkul a monument, oi. Di ta el masai se ulemerang er ngak. Oi. Me aki mlo kmak er a terung e rullii sei, e aki mlo olturk er a Bilung, me se di, me a Ibedul, me se ki mrullii a monument el ngar er a chedemiu er sei, me a Patrick Tellei, me te kilengei, me aki mo rullii sei. Di title er sei a kmo se, Osiik a Llomes. Le ngike el buik a ulengtilobed ngii el mlo osiik a llomes. Oi. Me se kid el dechor el ngar sei, me ng dirrek el sel ak ngar er a London a kulemes a ikel statue er tirke el kmal ngar er a bab el chad er a London, me ak mesa, se er a temir tirke el kuk chad er a Belau er a irechar, e ng dimlak a resources er tir el meruul a kmal ungil statue er a ua Ibedul Telotongang, tirka el mle meet er a Wilsong. Me a ua Chief Lou, me tirke el ua Ngirkemelas, me di mla dodengei ikei. Me ng el chelecha el generation ng kirel meruul for the next generation. Exactly. I see, I see. Le ikel legacy riruul, a ikakid a lomtab a rengeleked e kmo se, a lsekum tirka kid el chad a mle ungil a uldesuir, e mle kemanget a osengir e rullii Belau el mo ungil beluu, ng kired el melemolem a ikakid el uldasu. A uchul a kmo se, a lebuu a kirel ngar er a medal a PCC. Me ngak er a skuul sel tobed el mei, me ngka kid el buik a mle kot el scholar er a Belau. Oh, I see. Le ngii a mlo tekoi er a English. Oi. A di mlo mekngit a rengud el kmo se, mlo smecher e dimlak el mei. Me kmo se, alta el dimlak a bedengel a di ngar er a England, ng di a legacy er ngii a sebeched el ousbech er ngii. Ak di mlo kora tia el experience er ngak, e ngak a kmal oumera a kid el tekoi el ng eventually kid a merael. Ng di aika el legacy er tirka el chad el dulusbech a kirel di melemolem. Sei kid a kora lightning er ngak, e soak el di share tia kid el kora kekerei el experience er ngak, e kom kmal mesaul. Ng diak, kmal mesulang e Jackson, ngak a A di soak el kuk tia kid el techall e kuk mereng a sulir tirke el rokui el chad el mlo sebechir el mei er a memorial service er a Francis. A kumdasu el uaseng sel dengchokl el ksal mo observe er tia el rokui el tekoi a Francis a kmal mle touch er a bek el bedengir a rekakerous el chad. E a lsekum a kede rirellii a kemeldiil el tekoi er a Belau, me a lechub e ng siukang er a Belau, e te mlei, alta te mlei. Di ng diak el olecholt a uldesuir. Me ng kau tia el dirrek el mla me a kerngii a bdeluk el uaseng kired el mo a remurt el osiik a udoud el mo omeruul er a statue er a ngka el rubak. Ng di a kumes e ng ngar er ngii a statue er a Nakamura el ngar er a Beliliou. Me a Haruo el ngar er a, Haruo el ngar er a museum. Me a Eita el ngar er a Ngeaur. Me a Eita el ngar er a Ngeaur, me a Tkel el ngar er a Ngatpang. Oi. Me a kumdasu me a Rebukud er a Ngaraard. Ngaraard, a bast, e bast er ngii. Di bast, oi. Me I assure you it will be done. Uaisei, me a ungil tekoi. E ngak a omtechei er a kemam el tedei, e mereng a suliu el kuk mo sebechiu el dekasoes a cheldecheduch er chelecha el ta el sandei. E dirrek el kmal dirk melekoi a ikel tekingek. Chelecha el edei el buil telang, e ngike el kot el klou a okiak, ngike el mle kot el klou a okiak er ngii el guest er kemam er a chelsel a ta el sandei a Sinta Tabelual. Oi, e. A kumes er a ngak a, ngike el kot el klou a okiak er ngii el governor er a Oreor a klou a okiak er ngii me a ngerang, ng di ngike el kot el klou a okiak er ngii er a in a week time. Sel me tia el me lmuut er chelechang a Sinta Tabelual. Tela. Mo er a eru el telael me a derengel. Me kulengit er a, ng diak kulengit, kuchais er a rokui el candidate. Opportunity ki offer er ngii. Sel soam el mengedecheduch el mo er a rechad er a beluam. Me ng sebechel a kebesengei a kbo kuchais er tir el uasei. Ngak a tia el ouchais er tir. Ng di tir el open er a TV el omes er ngak. El sorir te mer tiang, ng di sel mer tiang, te member er a Kausisechakl. Uaisei, uaisei. E omteloi er a Kausisechakl, we are going to give it to you. A soam di kau el mei, and then you have to pay for it. Di obem guest er kemam, e aki meskau a techall, me kede kau. Kuk olecholt a uldesuem, le kemam a olecholt a uldesuam. Me kom di mui er a room er kemam, me a resorir, me a rechetirir, isei a system el de kiei er a chelsel. Uaisei. Me ak mereng a suliu, me suliu el tune in er a ta el mei er kemam. E mereng a suliu er a chelecha el week er a kuk kede mo soiseb er a Thanksgiving. Me ng tia el memorial service el klou er ngii a kirel el omeklatk er kid el rokui el uasei, me kuk di dolekoi ungil tekoi for the next week or so el mo Thanksgiving. Doureng a sulir a rebek el sechelid. E lak di negative e a stress kills. Both happy. Both happy. Be happy. Be happy. Kom mesulang me ikang e sei kuk Kausisechakl er chelecha el sils e me a next week.